Sarsing Bey pu APHLC along keklemdun abangphu, alangli la ningje thap ningje phru apotsi alangliphan pini nelitum lam klar kipi. Anut kaprek aphan baduta nelitum pi ingtungte, pu ingtungte, sorsa ingtungte. Lasi Sarsing Bey pu abang alangli press meet ingnilo, alangli abangke hem totla, alangli nohok ta dunde, alangli ning amatha pen ke ningje thap alam, alangli hadak nangdun pu asonte alangli ningje aling ta chok. Neli ke kedunver abang lo ke, neli ke dunphlut lo ke, ani sita dunphlut lo, neli chinidun pamelo. Lasi pini Karbi Anglong atok ano, rong rup atok ano kedo atum, neli labangso press meet pen pachini ingtung ke lahelo. Sarsing Bey nohok ta dunde kaningje thap alam to karjuji ma? Pini neli hadak along dunphlut amat neli chinidun pame pen halabangso alam si karjuji ma? Nanglitum Karbi Anglong arat atum pini labangso press meet along nanglitum nang-arjudun pame tha. Hey, Kong, Kong Rongpi hai. Alangtum a-classmate ke ne jirpo lo. Alang kai alamo ke ne long pamelo. Kalite lason thakthak, ne jirpo pen bat deta nephan nangthan abang dolo. Alang ke kene tahu. Aphadar aphan ta kidnap abang lo tahu. Si non political along bhari arleng athe chebonai do. Puvel lo kan leke. Kong kong do, kong kong do, dai kong kong do, cherei tu derat. Neli kaita soilem le salam ke. Oi, oi, kong kong pina. E nang jali kalang, cobai alam, solang aphan si kali kalang. Sini sare sini nang nang, solang solang aphan ke tan tan. Sarsing, ning oi ko. Non damtang an ke nang ke, nahok aparty along kedodun ta kehai pu nangli dodunde. Non ako ke kehai pu kalidet lang apot klem thekthe nang ke, non ma ke. Sarsing, korte, bongso. Nangphan ke rat atum nang oi-e mati ko. Ho, kong he, kong ho. Nang chiklang ra di pan dole ne ke. Prang le tum han nang poi tang lang lo. Nang chiklang ra di no, nang ke, nangli he ko. Ma, Hemprek hang dam pulo. Van thekser mi-ong chon ne ke. Majok no van no Hemprek van no. Hemprek ke ma he dorkar ke bang dola. Van no Hemprek ke van no mi-ong chot kur bang thu ne ke keng mun pos kardom lo. Jema se pa thekthek ko se kardom lo pathek nang pulo. Van no Hemprek van no. Chok thang la ave. Lake van no. Hita kong he. Kong sang ho, kong Rongpi he. Nangli lam excess ong ong. Excess ong ong, party aphan. Kaiketa labangso a-APHLC ajai Kathar heno. Ko-an bak hitan plak pu nangli ta. J.I. Kathar alon rek ta ave. Thek sita, thekthe sita, nangli nu re bang ke J.I. Kathar alon rek ave. Latum Hemprek akam si klempo pulo. Neli ke van abang aling van. Hemprek ke dorkar lo. Rat atum ke Hemprek ke dorkar. Arji ding ong lo apok amiri en mesa lo kangchir thu ong he. Lapu don atum, rap atum, korte atum, ingjir atum, pipo, phurun atum, recho kethe kadokave, habe pinpo, CM, EM, MP, MLA atum an aphan ta choro lo la Hemprek alang machingki dam chunji dokdok lo bole pachun serak le pachun pemene. Sita neli pudamji abang ke mo Hemprek ke dam ho bang tong barak pon lo amat. Tovar nangpaklo la bang ke chokchelo. Ingtong barak ke pon rino don atum. Nangtum Hemprek alam si kedam le pote hem pen ta bek le ponji ta bek barak pon rino. Ingtong le je ponji ta ingtong barak pon rino. Tovar nangpaklo la bang ke chokchelo. Ahok alam kaningje deli. Hemprek ke atum ongthu, ong aphan neli kelong ke ingnek thu memelo. Inut nangchonplut. Hata Hemprek alam lo kaningjeji. Inut nangchonplut. Hemprek alam lo kaningjeji. Ha ne bang hata pai bang chontuk ta Hemprek alam lo kaningjeji. Hemprek kevanji bang komatlo. Choro nangkokpon ta nangtum si vandet. Lapu te nangtum media along paklang ke chiklo jonni. Angbong te Hemprek kelongpo ba Hemprek alam chingki longpo, Hemprek kelongvek pu pu. Me-ong chot kurvangthu arnam arni nangtum along pado thu nang. Nangtum keklem akam along anta arnam nangpadondun nang. Seta Kong Rongpi ke media along vanglem tari. Lalo. Kong Rongpi inut ke media along vanglem tari, pusi neli kipu. Adu susila de me. Rang tame so kaprek kaprek alam. Party alam than neli karjing tung telo ti. Sarsing Bey aphan inut aphan pupo. APHLC arat aphan. APHLC atum pule. Atum pu alam ningje beri nangli. Lahelo, neli ponji abang ke. Chobai lang-o, neli ke comment ta lang thekthe, thang ta lang thekthe hedi. Laso alangli kaningje alam ke rat atum ke alangphan akeme pupi. Jongsi comment keme saise le pute aphan pu tame, neli ke lang thekthe. Seta laso ateng alangli kaningje ateng le, alangli character ateng. Dak nangcheklang ateng le pute comment ta pidun abang ave, ako do chita keme ave la. Neli direct pudakji. Pudakji, ako alangli son son ke so, dak social media vangri pupe, vang ta, laso la kachesorsar a-Karbi kurpho nangpachibong tot akam ke nangklem ra rine bang hele ke pudak. Neli la-an pudamdelo. Seta alangli character heno, alangli ke rat kepangriji amonit kali. Pen rat kachepangri thekji amonit kali. Monit atum ke rong athar ave ke ephong le thordak te thorve arji. Lahelo neli ponji abang ke. Si alangliphan ason kaning kangsam abang ave. Lason throk atum ta he. Latum aphan chobai mo pune in chek li latum. Latum atu joje. Hatum ta kali, chepaduk tang atum. Nangtum an kachepaduk ode. Ano netum chopo. Hajira ke netum dengpo. Pa system abang dak. Hala Mostrong tok atum ta bang puji chobai lang puji. Lake puvekji. Puji neli lavelo. Neli matha dam teng pute puvekji atum ta chobai mo lang he. Non ako si atum do clip cholang pupo ke.